Loving Father of mercy and compassion, thank you for this opportunity to be in your presence, to open your word with colleagues and friends far and near. We thank you, Father, for the Holy Spirit that you have given us abundantly. And as we study together, Lord Jesus, we pray sincerely that your Spirit may and power may be upon us. Give us victory, give us strength, give us guidance. Above all, Lord, we pray for the spirit of humility and to accept where we have gone wrong and have a desire to follow your will in Jesus' name. Amen. Amen. So today we want to progress from where we left last week when we were talking about ancient Babylon. Ok, dus nos ta bai kontinuá ku nos a keda siman pasá, ku nos a papia di Babilonia di antaño. Yeah, we spoke about ancient and spiritual Babylon. Nos a papia di Babilonia antaño i esun spiritual. But today we want to focus on the church of God. Pero awe nos ta bai focus riba e iglesia di Dios. The question is, does God have confidence in the church today, in the organization church today? Pregunta ta si Dios tin konfiansa den e iglesia òf e organisashon awe. And how can the challenges of the Seventh-day Adventists be addressed? I kon e desafionan di iglesia Adventista 7 dia por wòrdu And address, toká. Yeah, is God happy with the organization at the moment? Akaso Dios ta kontentu ku e organisashon na e momentonan aki? And what is happening exactly in the church today? I loke ta pasando tambe den iglesia awendia. And what is the remedy for the problems in the church? Kiko ta e remedi pa e problemanan den iglesia awe? Now, the Bible says in the book of Revelation, chapter 3, from verse 14. Ok, Beibel ta bisa den Revelashon 3, 4. Verse 14. Versíkulo 4, sí. And unto the angel of the church of the Laodiceans write. Skirbi na iglesia di Laodisea. Now, this is a church of the Laodiceans. Esaki ta iglesia di Laodisea. These are Laodicean people. Esaki ta hendenan Laodisea. They have a church. What do you say? They have a church. E iglesia, nan tin un iglesia. So God is addressing them as people of the church of Laodicea. Dus Dios ta bezig ta adresá nan esta iglesia di Laodisea. You need to know that Laodiceans have got a certain way of doing things. Ok, nan esaki di forma, Dios tin un sierto forma di hasi kos. They have a certain way of thinking. Nan tin un sierto manera di pensa. And they are called Laodiceans. I nan ta wòrdu yamá Laodisea. Now he said, "This thing says the Amen." Anto e testigu fiel ta bisa, òf e Amen i e testigu fiel ta bisa. The faithful and true witness. E testigu fiel i berdadero. The beginning of all creation of God. E komienso di henter kreashon di Dios, e prinsipio. I know thy works, Mi konosé bo obranan. that thou art neither cold nor hot. Ku bo no ta ni friu ni kayente. I would thou wert cold or hot. Mare bo tabata friu òf kayente. So then, because thou art lukewarm, Asina ta, pasobra bo ta lou, and neither cold nor hot, i ni kayente ni friu, I'll spew thee out of my mouth. Lo mi skupi bo for di mi boka. God has judged Laodicea. Dios ta husga Laodisea. He could not find anything good in Laodicea. E no por a haña nada bon den Laodisea. And this is what he said regarding the church of Laodicea. Anto esaki ta loke e ta bisa enkuanto di iglesia di Laodisea. Because thou sayest, "I'm rich and increase with goods," Pasobra bo ta bisa mi ta riku, mi ta bon pará, and have need of nothing, i no tin mester di nada, And knowest not that thou art wretched and miserable and poor and blind and naked. I bo no sa ku bo ta deplorabel i miserabel, pober, siegu i sunú. My brothers and sisters, Mi rumannan i ruman muhénan, we need to understand that there is nothing attractive in Laodicea. Nos tin ku komprondé ku no tin nada atraktivo den Laodisea. There is nothing good in Laodicea. Just a second. Just the telephone is enter. Yeah, can you repeat it again? There is nothing good in Laodicea. No tin nada bon den Laodisea. There is nothing attractive. No tin nada atraktivo. All that which is filthy Tur loke ta sushi is found in Laodicea. Ta wòrdu hañá den Laodisea. All the compromise Tur e kompromisonan is found in Laodicea. Ta wòrdu hañá den Laodisea. But let's establish who is the Laodiceans. Laga nos establesé ken eigenlijk ta Laodisea. Now, Manuscript Release 193, page 193 says, Ok, the Manuscript Release, página 193 ta bisa. If ever a people were represented by the Laodicean message, Si ooit tabatin un pueblo representá pa e mensahe di Laodisea, it is the people who have had great light, the revelation of the scriptures that Seventh day Adventists have received. Ta e pueblo ku a risibí gran lus i e revelashon di e Skrituranan, ta e Atventistanan di shete, sí, ta e Atventistanan di shete dia ku a risibí esaki. But however, they are very proud of themselves. Pero nan ta hopi orguyoso di nan mes. They are self-deceived. Nan ta eigenlijk, nan ta engañá nan mes. Nan wòrdu, nan ta, sí. They are boastful of what they have. Nan ta broma ku loke nan tin. But they are not converted. Pero nan no a wòrdu kombertí. They go to church. Nan ta bai iglesia. They will do all kinds of things. Nan ta hasi tur kos. Tur But tipo they di are not kos. converted. Pero nan no a wòrdu kombertí. This is the real problem with them. Esaki ta e problema real di nan. Now, the people of God should realize their problem Dus e pueblo di Dios mester realisá nan problema. Nan. And they should go to Jesus Christ with all their hearts. I nan mester bai serka Hesus ku henter nan kurason. They should be filled in their hearts by the love of God. I nan mester wòrdu yená den nan kurason ku e amor di Kristu. Amor di They Dios. Should not deceive themselves by exalting themselves. Nan no mester engañá nan mes dor di eksalsá nan mes. They cannot save themselves. Nan no por sirbi nan mes. This is the problem that we have in Laodicea. Esaki ta e problema ku nos tin den Laodisea. We are told that the church of the present day is this says to the mess. In fact, the message of Laodicea is actually for the church of today. E mensahe di Laodisea ta aktualmente pa e iglesia di awe. If we can understand Revelation chapter 3, Si nos por komprondé Revelashon kapítulo 3, this helps us to know this is exactly what we are. Esaki ta yuda nos komprondé ku ta eksaktamente loke nos ta. We are lukewarm. Nos ta lou. We are neither cold nor hot. Nos ta ni sikiera friu ni kayente. We are wretched, Nos ta deplorabel, miserable, miserabel, poor, pober and blind. I siegu. Our Christianity is based on what we feel. Nos kristianidat, nos kristi, loke nos ta profesá ta basá riba loke nos ta sinti. It's based on what we think when we look at ourselves. E ta enkuanto di mas loke nos ta mira den nos mes. We are very dangerous people Nos ta hendenan hopi peligroso. Because we fit in both ends. Pasobra nos ta fit in both den tur dos parti. Yeah, we are in both environments. Nos ta den ambos ambiente. We are in church. Nos ta den iglesia. We are in the world. I tambe den mundu a la And bes. we can do both very well. I nos por hasi ambos hopi bon. But we cannot excel in both. Pero nos no por krese den den ambos. Because we are divided. Pasobra nos ta dividí. Now, it says regarding us in, this is our higher calling, page 348. Ok, esaki ta e buki Nos Yamada Elevá, página 348. Half-hearted Christians are worse than infidels. Kristiannan di, di, laat nos bisa, kurason medio ta mas ku hendenan, òf pió ku hendenan infiel. For their deceptive words and non-committal position lead many astray. Pasobra nan palabranan engañoso, decep, sí, decep, ya, palabra engañoso, i nan no ta kometé nada, nan no ta, kon bisa koe? Non-committed, nan posishon no komprometé ta hiba hende pa desvio. Desviá In hende. other words, we are not serious. Den otro palabra, nos no ta serio. We cannot set a good example of what it means to be a Christian. Nos no por pone un ehèmpel korekto en kuantu loke ta ser un kristian. Neither can we set a good example of what it means to be in the world. I tampoko nos no por pone un bon ehèmpel na kiko ta nifiká ta den e mundu. We are just in between. Nos ta djis entre medio di nan dos. So when the people in the world look at us. Si ora e hendenan di mundu wak nos i mira na nos. They are deceived with our message, with our way of doing things. Nan ta, nan ta, si, nan ta desviá eigenlijk fo'i nos forma di mira kos. We look as if we are Christians. Nos ta parse di ta kristian. When in actual fact we are not. Pero den e den realidat nos no ta. We look as if we are in the world. Nos ta parse manera di ta den mundu. When in actual fact we are not in the world. Pero ei mes nos no ta den e mundu. So the question is. So e pregunta ta awor. Where are we? Unda nos ta? We are Laodiceans. Nos ta Laodicea. Self-deceived. Engaño, nos ta nos mes, nos ta engañá. With the ability to deceive others. Ku e abilidat pa engañá otro. Di, si. For, for the people in the world. Pasobra e hendenan di e mundu. They can show their true colors. Nan por mustra nan kolornan berdadero. But we the Laodiceans. Pero nos komo Laodiceanan. We can deceive those in the world. Nos por engañá esnan den mundu. And we can deceive those in church. I nos por engañá esnan den iglesia tambe. We are not good in both. Nos no ta bon den ambos. So we are the best agent of the devil. I p'esei nos ta e mehor agentenan di Satanas. We can be used by the devil to accomplish his great work. Nos por wòrdu usá dor di e diabel pa kumpli ku su trabou. So the question is, does God have confidence in us? Dus e pregunta ta, akaso Dios tin konfiansa den nos? Because we are being used by the devil. Pasobra nos ta wòrdu usá dor dje enemigu eigenlijk. We seem to fail to represent Jesus Christ in fullness. Dus nos ta faya di representá Kristu kompletamente. So Christ's Object Lesson, page 315 says. Sí, dus den e buki di Palabra di Bida di Gran Maestro, página 305 ta bisa. Laodicea is no longer a separate body. Laodicea no ta mas un kurpa separá. There is no line of demarcation or No tin, between them and the world. Sí, no tin un liña ku ta eigenlijk separá nan ku e mundu. We are doing the customs of the world. Nos ta hasiendo e men koke kustumbernan di e mundu. We are selfish like the world. Nos ta egoista manera e mundu. We drink like the world. Nos ta bebe manera e mundu. We eat like the world. Nos ta kome manera e mundu. We seem to have gone to the world. Ta parse ku nos a bai den e mundu. Instead of converting the world. En bes di kombertí e mundu. We have been converted into the world. Nos a wòrdu kombertí den e mundu. So can God have confidence in us? Akaso Dios por tin konfiansa den nos? Matthew says in Matthew chapter 6, 24. Mateo 6, 24 ta bisa. No one can serve two masters. Niun hende no por sirbi dos shon. For either he will hate the one and love the other. Pasobra òf e lo odia esun i stima e otro. Or he will hold to the one and despise the other. Òf lo e ta leal na esun i despresiá e otro. You cannot serve God and Mammon. Bo no por sirbi Dios i rikesa. So the condition of Laodicea is a serious problem. So e kondishon di Laodicea ta un problema serio. It's a condition of somebody who want to enjoy both. Sí, dus nan kier eigenlijk enjoy ambos banda. So now how can God use Laodicea? Kon Dios por hasi usa Laodicea o? Is it possible to work with Laodicea? Ta posibel pa e ku e por traha ku Laodicea? The reality is that this is very difficult. E realidat ta ku e kos aki ta hopi difísil. Because you cannot serve two masters at a time. Pasobra bo no por sirbi dos shon al mismo tiempo. It is impossible for Laodicea to be saved. E ta imposibel ku Laodicea por salba. If you decide to exalt the name of the Lord. Si bo disidí di eksaltá e nòmber di Dios. Then you just need to despise the world. E ora ei bo tin ku rechasá e mundu. But to have both together. Pero pa tin ámbos huntu. It doesn't work. E no e no ta bai, no ta funshoná. So, as we try to be in the world or in the church. Si nos ta trata di ta den e mundu i den iglesia alabes. We are taking a neutral position. Nos ta tuma un posishon neutral. And that's what we call lukewarm. I esei nos ta yama Laodisea. We are not very serious to the things of God. Nos no ta hopi serio en kuantu e konan di Dios. Neither are we serious to the things of the world. Ni tampoko i e kosnan di mundu. Inspiration says to us, no one can maintain a neutral ground. Inspirashon ta bisa nos niun hende no por tuma un posishon neutral. If we decide to remain neutral. Si nos disidí di keda neutral. At last we will be lost. Will at last be found. We will be lost. Sí, nos lo ta pèrdí. Because we have failed to appreciate the goodness of God. Pasobra nos a faya di apresiá e bondat di Dios. You know, God is expecting us to be faithful. Dios sa, Dios ta verwagt nos di ta fiel. He wants all our heart. E ke ta doño di nos kurason. Not just part of it. No simplemente un parti di dje. Therefore, my brothers and sisters. P'esei, mi rumannan. Laodicean congregation is a very dangerous congregation. E kongregashon di Laodisea ta un kongregashon hopi peligroso. But how can God use Laodicea? Pero kon Dios por hasi usa Laodisea? How will Laodicea be saved? Kon Laodisea por wòrdu salbá? Now, we grow and mature in the church. Nos ta krese na madures di iglesia. Jesus gave a parable of the wheat and the tares. Dios a duna un parábola di e e trigo i e sisaña. Now, Ellen White gives us this commentary. Awor Ellen White a duna nos e komentario aki. Yeah, it's actually recorded in Evangelism, page 620. E ta skibi den e buki Evangelismo, página 620. There is a world. He says, between the world, man and the one who is faithful serving God, there is a great gulf fixed. Ok, dus entre e mundu, e hende mundano, i esun ku ta sirbi Dios fielmente, tin un, ya, un un separashon grandi, un buraku. Sí. So there, There are two people here. So akinan tin dos tipo di hende. The first one is serving God, E promé hende ta, e promé ta sirbi Dios and the second one is serving the world. I e segundo ta sirbiendo mundu. These two cannot walk together E dosnan aki no por kana huntu because they are miles and miles apart. Pasobra nan ta mias i miasnan apart for di otro. But in Laodicea, Pero den Laodisea, the two are joined together. Pero nan e dosnan aki ta huntu ku otro, nan ta di, nan ta mesklá ku otro. And those of God are not very visible. I esnan di Dios is not very Visible. Ah, They esnan di cannot be Dios no ta seen. hopi visibel. Now, the moment you mix God and Mammon, E momento ku bo ta mix Dios i Mamon, God disappears. Dios ta desaparesé. And what will be seen is that which is evil. I es i loke bo ta mira ei ta loke ta diabóliko. Now, we are told that God and truth and eternity, these things last forever. Nos a komprondé ku Dios i eternidat esakinan ta keda pa semper. But the half hearted Christians, Pero esnan di mitar kurason, dòbel kurason, their thoughts are not in harmony with that truth. Nan pira no ta den armonia ku e bèrdat. So now, as the two groups are growing, I segun e dos gruponan aki ta krese, they will come to maturity. Nan ta bini na madures. The wheat for the garner of God. Nan ta the wheat for dus nan ta den To magazine be di put Dios. In the barn, Sí, nan ta wòrdu be poné den harvested into the kingdom. Sí, pa drenta den e reino. But the tares Pero e sisaña to be destroyed in the fire. Ah, lo wòrdu destruí den kandela. This difference, E diferensia aki it's not very visible before maturity. No ta asina visibel promé ku madures. But when Madurá. Everything is when everything is matured, Ora ku tur kos wòrdu madurá, then it becomes very plain and clear. Nan lo bira hopi kla i visibel. So today, my brothers and sisters, P'esei awe, mi rumannan, we are in Laodicea. Nos ta den Laodisea. We are serving God and Mammon. Nos ta sirbiendo Dios i Mamon. As we are doing that, Sí, esei nos ta hasiendo. God has a solution on how He's going to deal with it. Pero Dios tin un solushon i nos lo deal ku esaki tambe. Because we've become so friendly to the world, Pasobra nos a bira asina amistoso ku e mundu, there cannot be any unity of purpose and action among the children of God. Ei no por tin ningun unidat den e, e, entre e yunan di Dios. So God has to do something. P'esei Dios tin ku hasi algu. Because James chapter 4 verse 4, it says, "Friendship with the world Santiago 4, 4 ta bisa e amistat ku e mundu is enmity with God." ta enemistat ku Dios. Therefore, my brothers and sisters, P'esei, mi rumannan, Laodicean congregation has a problem with God. E kongregashon di Laodisea tin un problema ku Dios. Or God has a problem with Laodicea. Òf mihó bisa Dios tin un problema ku e Laodisea, aki iglesia She Laodisea. is self-deceived. Nan ta engañá nan mes, nan ta engañá. Now the question is, E pregunta ta awo, if Laodicea is so divided, si Laodisea bo ta asina dividí, if Laodicea has got that problem, si di Laodisea tin e problema aki, what can I do because I'm a member of Laodicea? Awo kiko ami por hasi awo siendo un miembro di Laodisea? Now, Laodicea existed for a long time Awo Laodisea ta eksistí pa un tempu largu. We see the traits of Laodicea all the way from the ancient Israel. Nos ta mira e, e, laga nos bisa e, e parti aki di Laodicea for di e tempu di Israel. Laodicea depend upon itself. Laodicea ta dependé riba su mes. Depends upon its wealth. E ta dependé riba su bienesnan. Its Su rikesa. resources. Su, su, sí, su, su mes eigenlijk. Now, and also the service they give to God. I tambe e servisio ku nan ta duna na Dios. The story of Luke chapter 18 is very interesting. E parti den Lukas 18 aki ta hopi interesante. The Bible says two men went up into the temple to pray. Beibel bisa nos dos hòmber a bai den e tèmpel pa hasi orashon. The one a Pharisee. Esun tabata un fariseo. And the other a publican. I e otro un publikano. So the Pharisee stood and prayed thus with himself. I e fariseonan a lanta para i tabata hasi orashon asina ki den su mes. God, I thank thee. Dios, mi ta gradisí bo. That I am not as other men are. Ku mi no ta manera e otro hendenan. Extortioners. Ladron. Unjust. Inhustu. Adulterers. Adúltero. Or even this publican. Ni tampoko manera e publikano aki. I fast twice a week. Mi ta yuna dos bia pa siman. I give tithe to all that tithe of all that I possess. Mi ta duna e dies parti di tur mi entrada. The man was looking at his achievement. E hende ta, e hòmber, e, e tabata wak riba su mes kosnan ku e ta hasi. He was talking about the blessings that he received. E tabata papia di e bendishonnan ku e ta risibí. But the question is. Pero e pregunta ta awo. Do they, did he give honor to the one that blesses? E tabata duna onor na esun ku ta bendishon'é? He glorifies the gift. E tabata glorifiká e regalo. More, more than the giver. Mas ku e dunadó. And when you go down with the verse. Si bo bai un tiki mas abou, versíkulo diestres. His, his prayer was not accepted. Su orashon no a wòrdu aseptá. This is what we, what we are, what is happening today. Esei ta loke ta pasando awe. The boastful prayers that we do. E orashonnan di, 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 ya, sta li broma ku nos ta hasi. Where we fail to humble ourselves. Siendo ku nos a faya di humiyá nos mes. We will just be wasting our time. Nos ta djis pèrdiendo nos tempu. My brothers and sisters, this kind of way of doing things has happened before. Mi rumannan, e kosnan di e forma di hasi kosnan aki tabata tuma lugá den pasado tambe. There is nothing under the sun. No tin nada nobo bou di sol. Rebellion has always been there. Rebeldia semper ta ta einan. But however, this magnitude seem to be just getting worse and worse. I siendo ku e magnitut aki ta siendo ta birando mas pió, mas i mas pió. When you go to the time of Joshua. Si nos bai na e tempu di Joshua. The people were very lukewarm. E hendenan tabata hopi lou. In Joshua chapter 24, 15, Joshua said to them, Choose ye this day. Anto Josué a bisa nan, Skohe awe. Make a choice. Hasi un eskoho. Now, 1 Kings chapter 18, 21, the Bible says, Then Elijah drew near to all the people. Anto Promé Reinan 18, 21 ta bisa, Elías a hala serka di e hendenan. Ah, and said, Bisando. How long halt ye between two opinions? Kuantu tempu mas bo ta keda dura entre dos opinion? If God be God, Si Dios ta si Señor ta Dios, follow him. Siguié. And if Baal, Ma si ta Baal, follow him. Siguié. And the people answered him not a word. Ma e pueblo no a kontest'é ni un palabra. Then what we see here. P'esei loke algu nos ta mirando akinan. God is approaching the Israelites. Dios ta aserkando e israelitanan. Can you make a choice? Bo por hasi un eskoho? I've seen you love the world. Mi sa ku bo ta stima e mundu. You love the dressing of the world. Bo stima e bistuario di e mundu. You love the eating of the world. Bo stima e e kumindanan di e mundu. You love the entertainment of the world. Bo stima e entretenimentu di e mundu. You love to worship Baal. Bo stima na adorá Baal. Then make a choice now. Pero hasi un eskoho awor. We have seen that you love the world. Mi ta mira ku bo ta stima e mundu. We have seen that you don't want to be behind. Mi ta mira ku bo no kier behind. But when it comes to church. Sí, when it pero comes to tin un church, kambio. You'll be in front. Sí, lo bo ta. You'll be singing. Aña, lo bo ta kantando. Preaching. Predikando. But you are not very serious. Pero bo no ta hopi serio eigenlijk. Because you are fitting in both ends. Pasobra bo ta den tur dos banda. You know, when you come here in Africa, Bo sa ku ora bo bin akinan na Afrika. There is a snake that has got two heads. Tin un kolebra ku tin dos kabes. It just, it does not turn. E no ta bira. It can go to the east. E por bai na oost. When it go, wants to go to the west. E otro ta bai na e west. The other head will just now go the other way. E otro kabes ta djis bira bai otro kaminda. That's ex that's that's the kind of snake that we have. Esei ta e tipo di kolebra ku nos tin. There is also another snake. Pero tambe tin un otro tipo di kolebra. It looks like a fish. E parse un piská. Those who want to eat it. Esnan ku ke komele. They call it it's a fish. Nan ta yam'ele un piská. And those who don't eat it. I esnan ku no ta kom'é. They say it's a snake. Ta bisa ku e ta un kolebra. So it is a snake that looks like a fish. Dus e ta un kolebra ku ta parse un piská. It is a fish that looks like a snake. Pero e ta un piská tambe ku ta parse un kolebra. So what exactly is it? Pero kiko eigenlijk e ta anto? So this is the problem that we have in church today. Anto esaki ta e problema ku nos tin den iglesia awe. So can God have confidence in his people in church? E pregunta ta, akaso Dios por tin konfiansa den su iglesia awe? They are neither hot nor cold. Nan no ta ni ni sikiera friu òf kayente. And they are not very tasty. I nan no ta smak bon tampoko. And Jesus say, I will spew thee out of my mouth. Entonces Jesus a bisa lo e skupi nan for di su boka. But you know, it becomes very interesting. Pero bo sa, e ta bira hopi interesante. Because during the time of Elijah. Pasobra durante e tempu di Elias. As he led revival. Segun e ta hiba na reavivamentu. Soon after his departure. Nèt despues di su baida, el a bai. People went back to idols. Hendenan a bai bèk na nan ídolonan. Until they were exiled to Te ora Babylon. ku nan a wòrdu saká, òf. And during the time of Jesus. Durante tempu di Hesus. The Jews were rooted in ground and grounded in ceremonies. E e hudiunan tabata ta ègt fundá den nan seremonianan. Their worship was all about ceremony. Nan adorashonnan tabata solamente en kuantu e seremonionan. Until they have lost the importance of this ceremony. I nan a pèrdè e importansia di e seremonia, sí, seremonia. It was a duty. E tabata un, un, ya, un trabou. Nan, sí. God was despised with these ceremonies. Pero Hesus mes tabata pafó dje seremonianan aki. And at the end. Sí, nan tabata djis wak e end, e final. God destroyed Jerusalem. Dios a destruí Jerusalem. Now, I want you to picture this now. Awor mi ke pa bo djis pinta esaki un ratu, e kuadro aki. If God destroyed Jerusalem Si Dios a destruí Jerusalèm because of the sins of the Israelites, paso pa pa motibu dje pikánan dje israelitanan, if God destroyed the temple at Jerusalem si Dios a destruí e tèmpel na Jerusalèm because of the sins of the Pharisees, paso pa motibu dje pikánan dje fariseonan, can God not do the same to the Laodiceans? Akaso Dios no por hasi e mesun kos ku e laodiseanan? This is the most important point for this presentation. Esaki ta e punto mas prinsipal di e presentashon aki. How God dealt with the Jews Kon Dios a deal ku e hudiunan aki is the same way how he will deal with his church. Ta e mesun manera lo e deal ku su iglesia awendia tambe. Is the same way how he is dealing with the organization. E ta e mesun manera ku e ta deal ku e organisashon tambe. Well, it is very impossible to imagine that the organization will survive the shaking. Ta imposibel pa pensa ku e organisashon por sobrebibí e Now, it says, sakudimentu aki. It says, the E ta bisa. People whom God had called to be the pillar and ground of the truth have become representatives of Satan. The people, ku e hendenan ku Dios a yama pa ta pilar i e fundeshi di e bèrdat, a bira representantenan di Satanas. How do you become a representative of Satan when you have been called by God? Kon bo por bira un representante di Satanas siendo bo a wòrdu yamá di Dios? My brothers and sisters, this is very interesting and serious. Rumannan, esaki ta hopi interesante, pero a la bes serio. Remember the second quotation that we read. Kòrda e di dos sita di ruman White ku nos a lesa. It was talking about Laodicea not being a very good worldly, not being a very good church goer. E tabata papia di Laodisea ku e no ta un bon mundano, ni tampoko un bon siguidó di Dios. So now these Jews here, Awor e hudiunan aki, they say they were doing the work that he desired them to do. In other words, they were doing the work of the devil. Nan lo a hasi e obra di diabel manera e ke pa nan hasi. They were misrepresenting the character of God. Nan ta mal representá e karakter di Dios. And to the world, they were saying to the world, "We are representing God." I nan ta bisa e mundu eigenlijk ku nos ta representando Dios. They had lost sight of the significance of the service they performed. Nan a pèrdè e bista di e signifikansia di e servisio ku nan ta hasi. Let me ask you a question. Laga mi hasi un pregunta. What's more important? Kiko ta mas importante? The Sabbath E Sabat or the God of the Sabbath? Òf e Dios di e Sabat? Can I be a Sabbath keeper Mi por ta un wardadó di Sabat when I despise the God of the Sabbath? Ora mi ta despresiá e Dios di e Sabat? And today, my brothers and sisters, I awe, mi rumannan, we value the ceremonies. Nos ta balorá e seremonianan. We value to go to church. Nos ta balorá e asuntu di bai iglesia. And we enjoy being involved in the services of God. I nos ta enkantá pa ta ya, parti di e servisio di Dios. When we despise the God of these services. Siendo ku nos ta despresiá e Dios di e servisio mes. He said they had ceased to look beyond the symbol of the things signified. Nan a faya di mira e mas ayá di e símbolo di e kosnan ku eigenlijk e ta nifiká. In presenting sacrificial offerings, Den presentá ofrendanan di sakrifisio, they were as actors in a play. Nan tabata manera un aktornan den e wega. So there is a play at the end of the year. Dus tin un aktor eigenlijk den kada fin di aña. And the play is called the Day of Atonement. Anto esaki ta wòrdu yamá eigenlijk e dia di ekspiashon. There will be a high priest. Lo tin un uh, sumo saserdote. There are lamps. Tin uh, lamchinan. There are people who will be assisting in the sanctuary. Tin nan ta nan ku ta asistí den santuario, ok? There was no consecration anymore. No tabatin ningun konsagrashon mas. It was now a play. Ah, e ta gewoon eigenlijk un aktor, nan ta aktua gewoon e asuntu. Rather than a service that point people to God. En bes di un servisio ku ta hiba hende na Dios, yes. So when we go to church today, Pues ora bo bai iglesia, eh? is it a service to God or is just a play? E ta un servisio na Dios òf djis gewoon un aktuamentu? At the end of the day, I na final di dia, God was despised with those channels. I Dios tabata, ya, e no tabata despise, no ta, no e palabra. In the system that he made, Den e sistema ku el a topa, e tabata despresiá e parti ei. That system was used to mock God. E sistema tabata usá pa kon ta bisa mock? Yeah, just a Chèrcha. Second. Chèrcha Dios, Chèrcha. Kos, sí. So the whole system was to be swept away. E henter sistema mester a wòrdu barí. So okay, now look at this now. Now, Let's, what let's is that? Apply it. What happened to the lukewarm Israel? Kiko a pasa ku e israelitanan lou? What happened to the hypocrite Israel? Kiko a pasa ku e Israel hipókrita? God destroyed the entire thing. Dios a destruí henter e asuntu ei. What happened to the Pharisees? Kiko a pasa ku e fariseonan? God destroyed the entire thing. Dios a destruí henter e asuntu ei. As he was destroying the entire thing, Ora, segun e tabata destruí henter e asuntu ei, a remnant was always saved. Tabatin semper un remanente ku a sobra. Now I want to ask a question again. Awor mi ke bolbe hasi un pregunta. So how will God deal with Laodicea? Kon Dios ta deal ku Laodisea? Because the problem of Laodicea Pasobra e problema di Laodisea is the same problem like the Israelites. Ta e mesun problema ku e israelitanan tabatin. Now we need to have a clear understanding that we are the Laodiceans. P'esei nos mester tin un bon komprondementu i kla ku nos ta e Laodiseanan. And God has judged his church. I esaki ta ta Dios iglesia, sí. He says, as Seventh day Adventists must reach a higher standard, Sí, komo ku iglesia 27 dia mester alkansá un standard haltu, so we are to reach a higher standard. Nos mester alkansá un standard haltu. And if we cannot reach this higher standard, Pero si nos no por alkansá e standard haltu aki, then we are just professing. Just a second. Just a second. Yeah. Because my telephone rings again. Let me just, just a second. Let me just close the WhatsApp. That's okay. Yeah, people gonna call in and then I cannot hear you. Okay. So now we are just professing to be the children of God when in actual fact we are not. Nos ta profesá di ta yunan di Dios, pero eigenlijk nos no ta. So it says, many who are condemned by men are vindicated by God. Hopi ku ta kon, sí, ta kondená pa hende, ta vindiká dor di Dios. In other words, we begin to judge one another. Den otro palabra, nos ta kuminsá husga un na otro. When you look at me, Si bo ora bo wak ami, you say to yourself, "Oh, this gentleman is a pure Christian." O si bo wak na mi, bo ta bisa, "Ai, e hende aki Can ta you un." see how he's dressed? Sí, bo ta bisa, "Wak kon e kristian ei, wak kon e Can you, bisti." can you hear him singing? Bo por skucha kon e ta kanta. Oh, this person is very dedicated. E persona aki ta hopi dediká. But however, when God looks at us, Pero siendo ku ora Dios wak nos, Realize that we are wretched, we are miserable, we are poor, we are blind and naked. I e ta mira ku nos ta deplorabel, miserabel, pober, siegu i sunú. For God looks at the heart. Pero Dios ta wak e kurason. So God was looking at the heart of Laodiceans. P'esei, ora Dios ta wak na e kurason di Laodisea. And then he gave a diagnosis. I el a dun'é e ora ei e diagnóstiko. My brothers and sisters. Mi rumannan. How then can this problem be resolved? Kon e problema aki por wòrdu resolvé? Laodicea as a church will not repent. Laodisea ta un iglesia ku no ta repentí. But God appeals to the individuals in Laodicea. Pero Dios ta apelá na e individuonan den e iglesia di Laodisea. So he say, I counsel thee to buy of me gold tried in the fire. P'esei e ta bisa, Mi ta konsehá bo pa bo kumpra serka mi oro purbá den kandela, o That refiná. thou mayest be rich. Pa bo por bira riku. And white raiment. I paña blanku. That thou may be clothed. Pa bo bisti. And that the shame of thy nakedness do not appear. Pa e bèrgwensa di bo sunú no sali na kla. And anoint thine eyes with eyesalve. I unguente pa bo hunta bo wowo kuné. That you may see. Asina ku bo por mira. Now when we receive the gold. Esei ta ora ku nos, ora ku e risibí e oro, nos risibí The e oro. true gold of faith. E berdadero oro di fe. Then we become true children of God. E ora nos ta bira yunan berdadero di Dios. When we put on the righteousness of Jesus Christ. Ora ku nos tin e hustisia di Cristo. Then all our sins are covered. E ora ei henter tur nos pikánan ta wòrdu kubrí. And when we have got the eye salve. I ora nos tin e unguente di wowo aki. The spiritual discernment. E disernimentu spiritual. Then we can tell the difference between right and wrong. E ora ei nos por splika e diferensia entre bon i malu. But will Laodiceans accept their problem? Pero e pregunta ta, Akaso e Laodiceanan lo aseptá nan problema? Ellen White says in the book Early Writing, page 69. Ellen White a bisa den e buki Primeros Escritos, página 69. I was pointed to those who claim to be Adventists. Mi a wòrdu apuntá na esnan ku ta bisa ku nan ta Adventista. But who reject the present truth. Pero ku lo rechasá e bèrdat presente. And and saw that they were crumbling and that the hand of the Lord was in their midst to divide and scatter them now in the gathering time. Hey, i mi a mira ku nan ta bezig ta ta ya crumble ta kruikel den otro nan modo di bisa en i e man di Dios tabata mei mei di nan pa dividí nan i plama nan den now in the si den e e tempu di kosecha. So these people they they behave as if they are Adventist. Dus e hendenan aki ta komportá manera nan ta Adventista. But God will scatter them. Pero Dios lo plama nan. In other words, God will deal with them. Den otro palabra, Dios lo deal ku nan. As he scatters them. Segun ku e ta plama nan. He will also be gathering others. E ta e na mes momento e ta bes ta ahuntá And otro. those who be gathered. I esnan ku ta ahuntá e ta e ta hala serka di dje. Will become his children. Lo bira su yunan. Now it says, And now when the truth is presented to them. I awor ku e bèrdat ta wòrdu presentá na nan. By the Lord's messengers. Dor di e mensaheronan di Dios. They are prepared to listen. Nan lo ta prepará pa skucha. And see its beauty and harmony. I mira e beyesa i e armonia. And they are prepared to leave the former associates and embrace the precious truth. I nan ta kla pa bandoná e esnan, dus e hendenan, e asosiadonan pasado i nan What erornan actually, i yeah. i brasa e e bèrdat presioso aki. So God will shake Laodicea. So Dios lo trese un sakudimentu den Laodisea. As he shake Laodicea. I segun ku e ta shake Laodisea. The shaking will separate the wheat and the tares from Laodicea. E sakudimentu aki lo separá e trigu i e sisaña for di Laodisea. The tares will be scattered. E, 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 sí, e sisaña lo plama. The wheat will be gathered. Sí, i e trigu lo wòrdu ahuntá. Sí. Verse 27 of Hebrews chapter 12 says. Versíkulo 26 di Hebreo 12 ta bisa. And this word. I e tempu ei. Yet once more. Sí, i, i ta wor, sí. Signifies the removing of those things that are shaken. Ta nifiká, ya, ta nifiká tambe e kosnan ku ta wòrdu sakudí. As of things that are made. I tambe di e kosnan ku, let me just check, That 27. those things which cannot be shaken may remain. Ah, sí, dus e kosnan ku no ta wòrdu, ku no por wòrdu sakudí lo keda. So anything that cannot be shaken. So tur kos ku no por wòrdu sakudí. Will remain. Lo keda. Now I want to end on this quotation. Awor mi ke finalisá ku e sita aki. The time is not far distant when the test will come to every soul. E tempu no ta muchu leu kaminda e prueba lo bin pa kada alma. The observance of false Sabbath will be urged upon us. E observansia di e Sabat falsu lo wòrdu, ya, bin riba nos, lo e bin riba nos. The contest will be between the commandments of God and the commandments of men. Sí, e, e prueba lo bin entre e mandamentunan di hende i esnan di Dios. Now follow this very closely. Those who have yielded step, yeah, those who have yielded step by step to the worldly demands. Esnan ku a bai paso a paso a, a kai den e konan di e mundu. And conform to worldly customs. I a konformá nan mes ku e kustumber mundanonan aki. Will then yield to the powers that be. I ora nan lo, ya, tene e ora ei òf, ya, bai mei ku e podernan ku ta na mando. When the final shaking will take place. Ora ku e e sakudimentu final lo tuma lugá. All those who are in the Laodicean state. Tur ku ta den e estado di Laodisea. Will abandon their position. Lo bandoná nan posishon. And join the ranks with the enemy. I join e filanan di enemigu. At at that time the gold will be separated from the dross. Den e tempu ei e oro lo wòrdu separá for di e, ya. And this will be happening in the church. Esaki lo tuma lugá den iglesia. So God shakes Laodicea. Asina ta ku Dios lo sakudí Laodisea. And as he shakes Laodicea. I segun ku e ta sakudí Laodisea. True godliness will be clearly distinguished from the appearance and tinsel of it. Yes, anto bo ta mira e berdadero santifikashon, lo bo por mira e diferensia entre esnan ku no ta santifiká i esnan si. Many a star we have admired. Many, sí, hopi streanan ku nos a atmirá. For its brilliant will then go into darkness. Pa su brio lo bai den skuridat. So we'll see people leaving the church. Si bo ta mira hendenan ta bandoná iglesia. They've been shaken out. Nan a wòrdu saká, seftá saká They afó. will leave the platform of truth. Nan lo bandoná e plataforma di bèrdat. And they will pattern with the I nan world. lo, sí, nan lo bira parti di e mundu. All those who are not putting on Christ. Tur esnan ku no ta bistiendo Kristu. They are, will appear in their shame and nakedness. Nan lo aparesé den nan desnudes i bèrgwensa. God would have, God would have purified his church. Dios lo purifiká su iglesia. And that purified church. I e iglesia purifiká ei. Will be ready to finish the work. Lo ta kla pa terminá e obra. It's no longer a divided church of God. E no ta mas un iglesia dividí di Dios. They've got one thinking. Nan tin un pensamentu. They are now of one heart. Nan ta di un kurason awor. They are now of one mind. Nan ta di un mente awor. They've forsaken the world. Nan a bandoná e mundu. And they are committed to the truth. I nan ta, sí, kometé na e bèrdat. God Himself will direct how they will do things. Dios mes lo dirigí nan. God could not trust human beings to direct His church. Dios no por konfia hende pa dirigí su iglesia. He Himself will direct the movement of the Holy Spirit. E mes lo dirigí e moveshon, e movementu di e Spiritu Santu. As the work will be finished. Asina e trabou lo terminá. So now the question is, does God have confidence in the current position of the church? Awor e pregunta ta, Dios tin konfiansa den e posishon aktual di e iglesia? The answer is no. E kontesta ta no. The church needs shaking. E iglesia mester di un sakudimentu. And pure gems will remain. I e, ya, esnan berdadero lo keda. And that will be the church that will finish the work. Anto esei lo ta e iglesia ku lo terminá e obra. Remember what the church is. Kòrda kiko e iglesia ta. Are those that keep the truth of God. Ta esnan eikel ku ta warda e bèrdat di Dios. Are those that will stand on the platform of the truth. Esnan ku lo para riba e plataforma dje bèrdat. And that will be the church that will finish the work. I esei lo ta e iglesia ku lo terminá e obra. May God help us that we may be all part of this church that will finish the work. Ku Dios lo yuda nos ku nos tur por ta parti di e iglesia ku lo terminá e obra aki. But we can only qualify in that state if we can let go the state of Laodicea in us. Nos por solamente kualifiká pa e estado ei si nos ta laga e estado di Laodicea kai fo'i nos. As Joshua said, Choose ye this day. Manera Josua a bisa, Skohe awe. As for me and my house. Pasobra loke ta trata ami i mi kas. And this is the choice that we are making also today. I esaki ta e skoho ku nos tin di hasi awe tambe. Shall we pray? Laga nos resa. Thank you, Father, for the time that you have given us this morning or this afternoon. We Danki, look Tata. to you, O Lord. Danki, Tata, pa e tempu ku bo a duna nos awe. Wak na nos awe, o Señor. We pray for your power to cleanse us from all our unrighteousness. Nos ta, nos ta pidi bo poder, Señor, pa limpia nos di tur inhustisia. To give us grace to make the right choice. Pa duna nos grasia pa tuma e desishon korekto. To choose to be with you. Pa skohe pa ta ku bo. To choose to be on your side. Pa skohe pa ta na bo lado. To forsake Laodicea. Pa bandoná Laodicea. And love the truth. I stima e bèrdat. And be candidates of the truth. I pa ta parti dje bèrdat. Lead us, we plead with you. Guia nos, nos ta roga bo. In Jesus name, amen. Den nòmber di Jesus, amen. May the Lord.